30 April 1945, jingkah 3:30 AM don ahin, mi tamtah pi ahinkho ana la German dictator Hitler kitipa hi ama le ama ana kithat in ahi. Hiche nikho a ama le ama akitha chu ama keu thi hilouvin, adang in jong thina atoh in, hiche thi chu ama hin plan ana gon ahin. Plan ana gonna chu 29 April 1945, 3 PM don ahin. Ama hin a uicha chu akam akehpeh in, akam sunga chun cyanide capsule poison lou khat hi ana hetlut peh in ahile, a uicha jong chu ada lheh jengin ahinlah, hiche a oi sunga alut jou a chun a uicha hin thina ana toh tan ahi. A uicha min hi Blondie ahin, Blondie hi uicha ahin, Hitler hin uicha ahi vang ahin, acha bangin agelin, ahung solhah, ahung pendoh jou a kon chun acha bangin agelin ahin kivah in, acha banga agel ahin kivah chu ipi dinga atha ngam jeng ham, atha jeng thei ham, atha ding kon jong chun ama hin athat nom pon, a-it lheh jengin ahinlah, alung hi song bangin atahsah in ana that in ahi. Hiche athana ajeh hi point ni aumin ahi. Hiche point ni chu khat chu ahile, hiche cyanide capsule chu ajinu hi 24 hours jou tengle anehsah ding, akithasah ding chu ahin. Hiche jeh a chu hiche cyanide capsule a chu thi jou ding ham, poison ham ti hetchetna dinga uicha chu anehsah ahin. Khat chu ahikit le, ama athi jou teng, hiche agalmi teuvin ahin dellut tengleu, Hitler hi ana um talou ding, aum lou teng chule, a uicha chunga chu diu, a uicha chu Hitler voh a avoh diu, ahilouleh a uicha chu kichepna changa anei diu, genthei tah a hinkho amansah diu adeilou jeh chun, ama hin ana that in ahi. A uicha, achapa banga agel penpa atha jou a chun, uicha ahao ahin, hitichun adang ho chu garden mun khat hin apui kit in, garden mun alhun uva hin, pistol adoh in aban ban a chun, aban kaplih in, atha jou a chun, hiche lai mun a chun avui paipai tauvin ahi. Hitler in a uicha ho athana jeh ihe tauvin, tua ajinu, ajinu ipi dinga atha ham? Hitler hin ji ana nei pon, athina ding 15 hours sunga chun ji ana nei in, ajinu toh akichen jou chun aman jong lou ana nehsah in, lou a chun ana that in, hitichun ama jong ana kithat in ahi. Ajinu athi masang 29 April 12 AM don ahin, ajinu hi kum 33 hi alhing tan. Amani jong akicheng vah ding ahi lhon tah jeh chun, Hitler in jong ajinu chu ipi ti akivon a, ipi ti kisem a hile avet nom ham tin, ajinu chun full black dress hi akivon in ahi. Achesa ga kisei le, amani hi kum 16 kilungset ahi lhon tan. Ajinu hi kum 16 ahi a kon chun Hitler hi ana lungset tan ahinlah, Hitler hin alungsetna chu ana sanpeh pon. Ajinu kum 17 ahung hi a chun ana accept peh in, hitichun ahung kilungset lhon in ahinlah, hiche akilungset lhon akingai lhon chu koimachan ahepon, ana sel lhon in, hiche atohkhompi officer aloi ho bou chun ana he uvin ahi. Ahetnau ajeh chu, amaho hi room chom chom a um ahiuvin, nilhah tengle hin Hitler hi chadon ding ham, ipi bol ding ham ahin, Eva room hi ana che jin, ana um jin ahi. Hitler hi mitha tailou, thildang ahepoi tia ana gel u chu ahin, hiche lungset ahin het hi amaho jong alungdong uvin, ahetchetnau khat chu ahi kit le, nikhat hi Eva jong apohdoh tan ahile, galboi lai ahi jeh chun in ahung kile vah tapon. Hitia ahung kile lou phat na chun Hitler jong alung agim in, hitichun phone abol vel jengin, hiche chun aloi hon ahedoh uvin, hiche nilhah chun Eva chu ahung kile vah pon, ahung kile vah lou jeh chun, ahung kile kha a chun Hitler chu lunggim tah in, jan jong imu thei talou, kichol thei talou chun aum in ahi. Amani jong hichan ahung kilungset sung lhon a chun hinkho nomtah in amang lhon in, chule lung jong kilungset lheh jeng lhon in, hichan a kilungset lheh jeng lhon vang a chun, mipi lah, japi lah a chun, jicha bang ahilou ahile dongmacha bang hin hinkho amang lhon pon, koimacha hi akihetdohsah lhon pon ahi. Hitia hinkho ana man lhon jeh a chun akichenpi pon, aphat atamjo jong apeh jou lou ding jeh jong ahin, chule kichenpi tah bah jongle cha ana neipi lou ding jeh jong chu ahin ahi. Ajeh chu Hitler hi number 4 drugs a kichem ahin, hiche akichepna a kona cha aneina ding hi gamla, cha anei theilou dinga um ahi jeh chun, aman jong ana kichenpi pon, ahivang ahin, Eva hi alungset in, akhohsah in, angailu lheh jengin ahi. Eva jong hi khatveivei akigel jin, Hitler hin aphat kei dinga hi eipehdoh theilou ham tin jong akigel in, alangkhat a Hitler jong chu akigel in, ipi dinga kaphat in kapehdoh theilou ham tin agel in, alangkhat a galboi lai ahi jeh chun agalmiteu chun hin delkhum tahen lang hile, ahin delkhum tengleu chun atha jeng thei u ahi jeh chun, aman jong athi masanga hi hiche Eva adongmanu hi kichenpi tei ding lung agel in ahi. Hiti ahi jeh chun 29 April nikho a chun aman jong letter khat hi ajih tan. Hiche letter a chun hiche a best friend nu, aloinu Eva chu kichenpi ding, akichenpi jou tengle kithat lhon ding, thakhat a thi dingin ajih in ahi. Jing nikho 30 chu amani dinga athi lhon nikho chu ahitan. Hitler in hitia abolna chu agalmiteuvin hiche lai mun ahin loukhum pai diu ahitah jeh chun agalmite khut a akun nom lou jeh ahin ahi. Hiche keu chu hilouvin letter a chun athi jou lhon teng atahsa lhon chu agalmiteu ahile midang in amu masang uva meiya ahal vam jeng diuvin jong asei kit in ahi. Hitler in hiche thu chu 29 April nilhah lang konte 2 vel a hin a an nehnauva hin akigel lheh in, asei lheh in, asei lhahna chun hiche akichenpi ding nu adongmanu Eva chutoh anoidou a secretary nu le pasal khat hi aum uvin, amanin jong hiche ajah lhon a chun adipdap jeng lhon in, secretary nu jong chun Hitler koma chun an neh petna hi serious tah a thu seilou ding ahi tin aseijin ahile, Hitler in hiche lai mun hi igalmiteuvin ahin lou vah diu ahitan, ahin lou kah uva hi Eva toh hin kathi nom e tin aseijin, hiche keu chu hilouvin kakithat tengle agangpen hiche pistol a hin kikaplih hen lang hile second 1 kah a kathi jeng ding, kho kahet lou jeng ding ahitai, na jong naman lou ding ahi tin aseijin ahi. Chule Hitler hin ajinu Eva hi athi tengle thisan potdehdoh a thilou ding, hoitah a smart thet a thi ding adei jeh chun aman jong hiche capsule lou, poison lou hi ana kilhen in, hiche lou chu officer achankhompi ho khat hi apeh in, ama koma chun ipi ti thi ham tia thu akikhol kha ahile, hiche lou aneh kha a thi ahi tin ana seiyin tin jong aseiyin ahi. Hitichun phat ache in, hiche nijan jingkah lang konta 1 vel a hin Hitler jong Eva hitoh akicheng lhon tan. Akichen jou lhon konta 2 vel a hin hiche lai mun a chun aman jong party khat hi ahin bol tan. Hiche party a chun hiche sepai jouse, aloi jouse chu ajite toh hung ding uva hin invite abol in, akouvin, amaho jong ahung uvin, hitichun kipah tah a hin, thanom tah a hin party chu ahin mang tauvin ahi. Phat chomkhat jou hin amahon jong an ahin ne tauvin, a an neh pet uva hin Hitler hin ju aha don val jing jeh chun akham lheh jengin, hiche lai mun a um ho koma chun, kajinu Eva hitoh thakhat chet a kitoh chet a kathi lhon ding ahi. Kathi lhon na dinga hi khat cheh kakilhen lhon in, khat chu pistol ahin, khat chu cyanide capsule ahin, lou chang ahin. Hiche jong chu double a kakipoh lhon ding ahi. Ajeh chu khat ache lou kha ahile khat man ding atin, hitichun ahin sei tan ahi. Hitia asei lona chu khat chu ache lou kha ahile extra a akipoh ahitan, thi teitei ding, kitha teitei ding, thakhat a thi teitei ding ti adeisahna jal chu ahin ahi. Hitichun phat ache in, jingkah lang konta 4 hi ahung hitan. Konta 4 don hin amani jong room khat hin alut lhon in, lutna chungin atou lhon in, amani jong chun athi lhon ding anai dan chu akihet lhon in, Hitler chun athi kah a ajinu toh kipah tah a hinkho man ding atin, hitichun amani jong akicholdo lhon tan ahi. Hitler athina ding jing nikho 30 April konta 6 vel a hin, ama jong a imut nop laitah a hin emergency call khat hi ahung tan, ama jong chun aga pick tan ahile, hiche phone call a chun agalmiteu chu Reichstag chan ahung lhung tauvin, hiche lai mun a officer ho chu tha in aum gam tauve ti thu chu ahitan. Hiche ajah phat na chun Hitler jong chu akitha ding na bana chun kithana ding lunggel chu anei cheh cheh jengin, alunggel hi anommo lheh jengin, apetpet na chun aloi agol ho koma chun, igalmiteuvin Reichstag chan hi ahin phah uva ahile, hiche lai mun a konin kile kit tauvinte tin aseipeh in, hiche asei jou 30 minutes jou a kon chun ati akithingin, hitichun kichat tah a hin hinkho hi ahin mang tan ahi. Aloi agol ho jong chun Hitler chu aveuvin ahile, thil asei bang hin akithing chol chol jengin, amahon jong ave aveuvin alona jeh ahepouvin, chomkhat jou chun Hitler hin thu khat hi ahin seidoh tan ahi. Hiche thu ahin seidoh chu officer ho koma chun, igalmiteu ahung lut masang uva, hiche lai mun ahin phah masang uva, kathi ding ahitan, kathi jou tengle hin, hiche katahsa hon chu amaho ahung lhun kah uva nahal vam diu ahi tin thupehna hi aneitan ahi. Hitichun phat ache in, nilhah lang 12:45 PM don ahin, Hitler in jong sepai jouse chu akhoukhom in, sepai ho koma chun, ana damseh tauvin, atin, chule hichan a agam le nam angailut nauva, thisan pal ngama hinkho aman uva, duty abol uva, genthei athoh u chu, aman chun kipah thu aseiyin, hiche kipah thu asei chu, Hitler a dinga athi chan a chun imacha asei tapon, hiche asei chu ajona ahitan ahi. Alangkhat a ajinu Eva chu jana kon chun apam pot louvin room sung chun aumin, athina ding anai phat na chun ama jong akisemin, ajipa Hitler in adei hiche long black suit chu akivonin, hoitah chun naltah chun akisem tan, athi ding chu angah tan ahi. Hitichun phat ache in, amani jong athi honna ding phat hi ahung lhung tan, nilhah lang konta 3 le keh vel ahin, amani jong jana alut honna room sung chun alut honin ahile, chomkhat jou a chun thilgin khat hi apam a um ho chun ahin ja tauvin ahi. Hiche thilgin chu meithal gin ahitan. Chomkhat jou chun apam a officer um ho jong chu alut tauvin ahile, asunga chun Hitler le ajinu Eva chu sofa chunga athisa chun agamudoh tauvin ahi. Hiche amudoh phat uva chun amahon jong Hitler le ajinu chu athi tahtah a ahet phat uva chun, geisang talou chun, konta 3 le minute 50 vel a chun apam langin ahin ladoh uvin, thao asunkhum uvin, ahalvam tauvin ahi. Hitler teni ahal jou u konta 6 vel ahin, avam ho chu ala uvin, hiche uicha avuinau mun a chun agakoi tauvin, agathe tauvin ahi. Hitler kitipa hin athi masanga mi ana thadoh jat chu lakh 7 lang hi ana lhingin ahi. Loite ho, tuni nikho a Hitler athi dan iseinau hichan in kichai tan. Ajona chan ahin ve jouse nabonchauva chun kipah thu kahin seiyin, video thah ahung kitah a sin ana ngah jing u hite.